saya akan mempraktekkan tentang napas dalam, Pak. Untuk napas dalam itu caranya itu menghirup udara dari hidung dan mengeluarkannya lewat mulut. Seperti ini. Apakah bisa dimengerti, Pak? Nah, selanjutnya untuk batuk efektifnya itu sama seperti tadi, kita menarik nafas dari hidung, tetapi kita tahan dulu selama 3 detik, baru keluarkan lewat mulut, dan terakhir adalah Bapak bisa berdehem kayak biar dari kalau ada dahaknya itu bisa keluar. Dan ini Pak, kita akan melakukannya 3 kali ya Pak, untuk nafas dalam dan juga batuk efektifnya Bapak. Sebelum itu baiknya tangan Bapak taruh di dada. Silakan untuk bernapas seperti yang saya instruksikan tadi Pak. Tarik, buang, tarik lagi, buang, tarik lagi, buang. Apakah sudah merasa lega Pak? Akan kita lanjutkan ke batuk efektif ya Pak. Sama 3 kali juga. Caranya itu sama seperti tadi, tarik nafas, tahan selama 3 detik, buang lalu berdehem ya Pak. Tarik Pak, buang, langsung. Apakah masih merasa itu? Oke, kita ulangi lagi ya Pak. Silahkan tarik, tahan, buang, langsung. Sekali lagi ya Pak, biar bisa itu. Kalau nanti dahaknya udah mau keluar, bilang ya Pak. Itu kan tarik, tahan, buang. Ini untuk membuang itu. Dulu, Pak. Sudah Pak, untuk tangannya. Jadi itu tadi dari napas dalam dan juga jadi fungsinya itu adalah agar saat kita sesak nafas kita bisa kita atur agar lebih stabil Pak. Dan juga untuk batuk efektifnya itu adalah agar batuk kita itu tidak banyak mengeluarkan tenaga Pak. Dan untuk dahaknya itu bisa cepat keluar. Mungkin sekian dari saya Pak. Terima kasih ya Pak. Semoga lekas. Sekian dari saya untuk napas dalam dan juga batuk efektif. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di sini saya akan mempraktekkan tentang napas dalam Pak. Untuk napas dalam itu caranya itu menghirup udara dari hidung dan mengeluarkannya lewat mulut. Ini. Apakah bisa dimengerti Pak? Nah, selanjutnya untuk batuk efektifnya itu sama seperti tadi, kita menarik nafas dari hidung, tetapi kita tahan dulu selama 3 detik, baru keluarkan lewat mulut, dan terakhir adalah Bapak bisa berdehem kayak biar dari kalau ada dahaknya itu bisa keluar. Dan ini Pak, kita akan melakukannya 3 kali ya Pak, untuk nafas dalam dan juga batuk efektifnya Bapak. Sebelum itu baiknya tangan Bapak taruh di dada. Silakan untuk bernapas seperti yang saya instruksikan tadi Pak. Tarik, buang, tarik lagi, buang, tarik lagi, buang. Apakah sudah merasa lega Pak? Akan kita lanjutkan ke batuk efektif ya Pak. Sama 3 kali juga. Caranya itu sama seperti tadi, tarik nafas, tahan selama 3 detik, buang lalu berdehem ya Pak. Tarik Pak, buang, langsung. Apakah masih merasa
lagi ya Pak, silahkan tarik, tahan, buang. Nah, sekali lagi ya Pak, biar bisa itu. Kalau nanti kalau dahaknya udah mau keluar, bilang ya Pak, kita itu silahkan tarik, tahan, buang. Ini untuk tulang itu. Dulu, Pak. Sini, Pak, untuk tangannya. Nah, jadi itu tadi dari napas dalam dan juga jadi fungsinya itu adalah agar saat kita sesak napas, napas kita bisa kita atur agar lebih stabil Pak. Dan juga untuk batuk efektifnya itu adalah agar batuk kita itu tidak banyak mengeluarkan tenaga Pak. Dan untuk dahaknya itu bisa cepat keluar. Mungkin sekian dari saya Pak, terima kasih ya Pak, semoga lekas. Sekian dari saya untuk napas dalam dan juga batuk efektif. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.